Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг. Арв дӕр абон, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕфснайдӕй баззад. Науӕд уӕдӕ уыцы чъизи къӕвдайы лӕсӕнтӕ кӕцӕй хъуамӕ лӕдӕрсой? Цӕвиттон, абон адӕм ӕддӕг-мидӕг ауадысты. Социалон хызӕгты сфӕдис кодтой, нӕ хӕдтулгӕтӕ къӕвдайы донӕй счъизи сты, зӕгъгӕ. Уӕвгӕ сайгӕ нӕ кодтой. Ныртӕккӕ цы кадртӕ уынут, уыдон чысыл раздӕр ӕнӕзивӕгӕй фелвӕстам нӕ телефонтӕм. Дард цӕуын дӕр нӕ нӕ бахъуыд. Къӕвда куыдӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй нӕ телекомпанийы кӕрты дӕр уары. Фӕстӕдӕр рабӕрӕг, ахӕм ӕрдзон фӕзынды диссагӕй кӕй ницы ис. Синоптиктӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй чъизи къӕвда расайдта тыхджын циклон. Уӕрӕсейы хуссармӕ йӕ цы Хуыцау ӕрхаста, зӕгъгӕ, куы бафӕрсат, уӕд уымӕн дӕр дзуапп зонӕм. Ӕрхӕццӕ нӕм ис бӕстӕйы централон регионтӕй. Змӕлынмӕ ацы циклон рӕвдз кӕй уыд, уый тыххӕй фӕндагыл ӕрӕмбырд кодта алыхуызон чъизитӕ. Сцъырдта сӕ йӕхимӕ ӕмӕ сӕ ныр ӕнӕвгъауӕй йӕ цӕссыгтимӕ ӕркалдта Цӕгат Ирыстоны цӕрджытыл. Канд хӕдтулгӕтӕ не счъизи кодта, фӕлӕ ма адӕмы уӕлӕдарӕс дӕр. Цӕмӕй цӕрджытӕ мауал фӕдис кӕной, уый тыххӕй специалисттӕ къӕвдайы донӕй систой анализтӕ. Сӕ хатдзӕгтӕ бӕрӕг уыдзысты райсом, фӕлӕ дзы тӕссагӕй кӕй ницы уыдзӕн, уый ныр дӕр бӕлвырд у.